Ibarita to Ibarita again. Tumira. Pasok. 6-5. Tumira ng dos. Wala. Kumabay Ibarita. 7-5. Promise. Tumira si Guston. 6-7. Oh, Ibarita. Wala na siya. 7 ang score. Ibarita. Dribble si Ibarita. Tumira. Wala. Ay, pasok. 8-6 ang score na kakarong hapuna. Oh, to Guston to Shiga. Shiga. Dribble si Shiga. Tumira. Wala. Nakamay Guston. Pasok. Ampado. Dribble si Ampado. Tumira. Pasok. Bluetooth disconnected. Ito Shiga dumidribble. Nagpapakitang hila si Shiga. Umanap ng kapasahan ni Shiga. Pinasa kay Guston dumidribble. Tumira. Pasok. Guston dumidribble. Tumalaknak. Foul. Itcha. Guston dumidribble. Nagpapakitang hila sa Guston. Ibarita dumidribble. Ibarita tumira. Wala. Rebounding minakuha may Ampado. Ampado dumidribble. Pinasabay Guston. Tumira. Pasok. Bailo. Guston. Napakita gila sa foul. Itcha. Pinasabay akting Guston. Oy. Lamia ba ito ang chanilas? Zero 9 ang score. Shiga. 1-9. Guston to Shiga dumidribble. Shiga. Defensive by Ampado. Shiga tumalakdak. Pang. Pasok. Grabe. Meron ng dos. Ampado tumira. Paulin siya. 0-4. Nakuha kay Guston. 5-0. Oh, may Ibarita. Tumira ng dos. Pasok. 2-5. Guston tumira. Paano may Guston again? Tumira. Pasok. 6-2. Guston dumidribble. Lakdak foul. Counted. Oh, grabe ay. Nakuha pa Ampado. Ibarita sinabon. Pasok. Grabe. 3-7. Sinabon. Tumira ng dos. Pasok. 4-7.